Horas, selamat datang Abang Bulian Silalahi. Horas, selamat malam. Halo. Malam. Mau lihat ya pas juta. Sama-sama. Horas Abang Silalahi. Horas Amang. Horas, Amang Pandita si Hombing. Horas. Horas Amang Elekson. Horas Inang Guru Sirega. Horas Inang, Kabar Batam. Ya, sehat, baik. Sampaikan salam sama Ibu Juli Pede ya. Iya, Inang baik. Sudah lama tidak berjumpa. Horas, selamat datang di Gospel Light for Indonesia. Patagdahon Gospel Light for Indonesia, di mana ditorungi Badan Hukum Yayasan Godukasi Persada Nusantara. Gospel Light for Indonesia, imas ada lembaga interdenominasi namasihol na humanodani bangso Indonesia dohot barita nauli sian Jesus Kristus, lighting the nation with the gospel. Gospel Light for Indonesia saya radido lang makubasi Huriana marhiti ulaun partodion na lahu patuguhon perdalanan ni partodiota rapon Jesus Kristus. Ragam pakubasyon ni GLFI ima para raton hata ni debata marhata Indonesia, marhata Batak, opung online, ladies online, gospel time,
Go Kids Asia ima pakkobasyon tudak dana. Renungan di Radio Bunga Baku. Podcast 20 persiajaran harga di halak Kristen Asia nabuy mabuan habubaon ningulu marhata bata. Marhata Jawa dohot marhata Sunda. Ragam pakkobasyon Juminar ima Global Assembly English Service ganu pari Minggu pukul 4 botari. Women Share Time ganu pari Sinen pukul 7 borngin. Pakkobasyon tu akka parsikola ima VCC ganu pari Jumat pukul 12 arian. Malam evangelisasi ganu hari Selasa Minggu Parjolo pukul 6 botari. Bangso na pinilit ganu pari Selasa Minggu Patuluhon pukul 7 borngin. Pakkobasyon Tunaposo ima gaul community ganu pari Sabtu Minggu Paupaton pukul 7:30 botari. Jukpangi mahami marhite media sosial manang marhite link na ditorwon. GLFI Radetotong Laho Makkobasi. Tabi siyan hami tim GLFI Padita Doktorandus Tomos Siswadi Sihombing MA MTH Dohot Sadoktim Mauliate Madi Parsaurata Dehina. Horas, horas, horas. Horas jala mauliate ma di harromuna akadongas samudar Batak di acara Bangso na Pinilit. Ada orang di bertia pe au nung mardosa. Tangakku mardosa, semajuaku mardosa, semaluluku mardosa, si pareoku mardosa, pamangaku mardosa, pikiraku mardosa, pakilalaku pe tong mardosa. Jala do katanya de bata. Upa tinuhur ni dosa do hamatean. Jadi hamana bui ulah honokku. Bui do habrjokku palu haunau. Bui do inana sida. Saya ingat do akan cepat semaram semarina. Lumubi tikiju pari Natal. Bui do imang rupiah asa bongot tu surugo. Jojot do hurupi akka halak na susah. Mari tanah hojakku nasi dari jabukku. Tong do boyon palua au. Persangapi do akan asing. Lumobi ma akai na nama balu. Dohot na tua-tua. Tumbo doi mana sakadusaku. Lobi sianita he. Berjudo au mengalio peliaku tu gereja. Wah musia do hoton. Tumbo do on manesa sara pedosaku. Marjuta-juta jolma di papitung hauton. Maulahon sude akan daringgan di rohana. Dohot ha berjuon sian roha alai rohana mardosa. Asang giat na marhitai tungbui manesa sada dosa pe. Alai tung suadong do tudo sini. Agan dotik do hita mardosa. Hape dang naboy hita gan berjom. Maulahon akan daringgan dohot akha berjuon. Dugi muse Jesayas onok peluang pamadok, jala doson halak na ramud do hamin sude. Jala songon ulos namar sapu, daro-daro, sude hati goran nami. Bingung hamu? Tadab do debata. Si bolis do nambah bingung kamu. Tung suadong gugot tak. Asa tung takas mata boto. Ayo holan ala pakokop na do, namanggarar sude utang dosata. Kristus mate di hau penar silang. Aisian asinirohado uban na malua hamu dalan hapersiaun. Jala dada binahem muna. Silehol-lehon ni debatado. Tiki persia hita, bisa sa debata sudah dusatta. Jala di bau bahita, gabe apunan ni debata. Gabe aka anak ni debata. Kristus maringanan di bagasan hita, di bagasan rohatta. Gabe dong mata damudar ni Jesus di hita na persia tu ibana.
Idoban na hita pegabi bumergogo, jala marlomo ni roha mangulahon akan adinggan, hot maribu-ribu haberjuon, dingolutta, gabi marlomo ni roha mahita, mangulahon akan adinggan, dohot akka haberjuon, songot tadda naung dipalua hita. Pinarade ni Gospel Light for Indonesia, manodang Indonesia marhite sodang barita naulina sian Kristus. Horas marihita sa luhut na. Dihamu amanami dohot inanami. Mandok mole ati si tutu mahita tutu. Tua mata di mata. Nang mengalihot tiki di hita. Laho boy hita marsaor. Tarlumubi maanon. Nalaho mananginangi hita. Marsiajar. Sian hata ni di mata. Nalaho si patol hason ni naposona. Mole ati mata dok tutu hata di mata. Boy hita marpungu sian ragam luat sian desa nawalu. Mauliate madohonon nami parjolo tu amang pandita. Pandita Lindu Tambunan MM Bishop HKIP dohot inang Pandita Tarida Siregar Sekjen HKIP. Nalaho makubasi di Bagasan Bornginon. Suang-suang ni dohonon nami matong mauliate diaka naposo ni tuhata naung rap dohot tita di Bagasan Bornginon. Amang inang nalaho pokota macarata asata parade marohata jumolo mahita maredde sian bukwede nomor 732 pasu-pasu hami oh Tuhan. Mamulai acarata mamuhai pinangidoma tu inang Pandita Tarida inang Tarida Boru Siregar lau manguluh kita di tangiang pamuhai. Ulah tema di Tuhan asa tamulai acarata di Bornginon tapasada rohata martangi yang mahita. Marsoba dohami ali Tuhan debata Jehovah amanami di Bagasan Kristus Yesus. Rohami di Bagasan Bornginon tua depanmu nasun badia. Marhite parsaoran jum. Maka moletehon asi dohot tolong ni roham. Nau kujalohami manipat
sadarion. Molotung margogo hami sahat tubor nginon. Urajumi hami Tuhan dengan nibasamdoi pangaramot yom modoi dohot asini roham. Mauliate madiho Tuhan. Toktong do disari hokko hami sadarion. Si panganon si inumon nang parabiton. Toktong mamarhitei marpanidangi hami. Pabuabuaon nami ma hodo Tuhan narap dohot nami ganupari marmahani hami. Ali Tuhan debata di bagasan tikyon di parsauran nami secara online. Upasahat kami matuho parsauranon asa anggiat bui tiur. Molotung adong akka gangguan sinyal dan makurangi di akalas ni rohanami. Jalanaing marhite parsauran nami. Toktong marsanga po Tuhan. Jala patar di tonga-tonga ni parsauranod doho Tuhan. Manodangi hami, mamaso-maso hami di parsauranon. Ali Tuhan di bata, di bagasan tikyon, upasat kami ma parsauranon tutangamu. Pasu-pasu amanami naneng pasahaton barita nauli. Barita na denggan. Marhitei tutu hami akanong pinilitmu. Na marsaur di tongan ni persekutuan online di tikyon. Margogo hami gabi akka parbarita nauli. Marhite pakuling nami. Marhite pabahenan nami. Pangalahon nami pataridahon naung kujakok kami do pakkok kopyom mi di ngulu nami. Di baru kami Tuhan. Gabi marsinodang hatiuron. Di bagasan gulmi ni ngulu nami ganup. Upasaat kami tuho Tuhan Gospel Light for Indonesia. Upasaat kami tu tanganmu. Asa marhite lembaga na pinaluasmu. Marpanidangi di negara namion. Toktong lampatar hamulion mi ale Tuhan. Pasu-pasu amanami pendeta Dr. Paul Chosi Hombing doho tim na adong di Singapura. Pasu-pasu akka namangulahon-ulahon di jela pai di Indonesia. Na pinaluasmu di pabakito na sida Tuhan. Pasu-pasu matotong program BNP bangso na pinilit oma parsauran nami bornginon. Kurajumi hami dipilit todo hami Tuhan. Naing ma di pangaraju moyon nami na pinilit mi hami tarhatid dakon nanon nami sian ngulu nami tadi pabahenan nami Tuhan ay nung nga dipilit to hami gabi bangsom marsanga po di tonga-tonga ni gulmi ni ngulu nami Tuhan tiak kapakobasyon tinaposo ni huriam na pararaton barita na uli Molotung adong na mangalami akahamaolon pasat kami ma nasida tuho ali Tuhan pergugui nasida dongani nasida na kami di bornginon saat tu tanganmu ma parsauran nami na dingganon marpanidangi mahami Tuhan margogo mahami pabuahon barita hasitongan ima barita haluaon nani lehommi marhite Yesus Tuhan nami. Muliate ma diho Tuhan, diho ma parsauran namion. Oloi ma tangiang nami, na hupasahat kami, marhite Yesus Kristus Tuhan, naung makokop kami. Amen. Mulate inang pendita nung mangulok kita di tanyang pamuhay. Amang dainang kauduti mausiat carata tabigima songon soso siya namatan na padirihon Gospel Light for Indonesia ima amang pendita Dr. Paul Chosi Hombing diuduti muse dohot visi misi ahado sa sitong na BNP-on ahado visi na dohot misina niliyaw matiki tunasida. Live on
Horas. Saya Pendeta Dr. Paul Chu Si Hombing sebagai founder dari Gospel Light for Indonesia. Saya mengucapkan selamat datang di acara malam ini. Saya sangat mencintai bangsa Batak. Semoga malam ini menjadi malam yang penuh berkat bagi kita semuanya. Horas. Horas madihita saluhutna damang dainang. Asa pabinabotohom matuhamu di acara BNP manang bangsa Batak na pinilit ima na pinatupan ni Jelefai manang sodang barita nauli tu Indonesia. Jelefai songon sada nembaga na parato barita nauli nagabedongan ni gurang gereja. Alai Jelefai dang sian sada gereja gabungan sian aka interdenominasi gereja. Ya bangsa Batak na penilitnya di Bata, kakastarida doi sian barbarita nauli, tinongos ni di Bata tu tano Batak. Ima munson dohot leman, tagan sepersia dope aka uputa tu Tuhan Yesus. Ale tumpe mata nasi dari pusa di tano Batak, manang di Lubu Pining, tong dope tongos di Bata no mensen. Asa marhitei, boy di Batolhas, di pararat barita nauli, tu halak kita bangsa Batak. Asa marhite, nalo perselahot naman jalo Yesus gabe tuan jalo sipalua, saot ma bangsa Batak gabe bangso na pinilit ni de Batak. Ya bisi manang si Rimon sian BNP ima gabe bangsa Batak na tarpasu-pasu. Jala gabe pasu-pasu, marhite asin na rohani de Batak naung mamilit hita. Sada Petrus 2 ayat sia. Jala misi manang siulah ni BNP ima tolupe. Penaparjolo, pahehehon persauran dia kadongan Batak Samudar di bagasan Yesus Kristus. Penapaduahon, patuguhon apersiaon di ganup hita halak Kristen Batak. Penapatuluhon, pabarohon pasu-pasu tusadok halak Batak songoni nang tusude bangso. Mauliate. Ima tutunak kinga namang inang, soso-soso dohot visi misi ni acarata di bagasan Bornginon. Jala songot tema ni acarata di bagasan Bornginon, ima mabaritahon barita nauli. Asa daparade matuturo hatta, alaya dorang suta begi hatta ni debata, jumulo mahita maredde, sian buku edde, nomor 452 ayat sada, rodi ayat 2, naro padauni bulun.
sai dodo sai sude ainu ngamate Yesus dan jujur onai muse parholong roha Yesus ulini baritai las ni roha boloni sai dipuji rohaki Yesus Yesus Yesus. Ya mata na poso ni tuhatan na laho patul hason hata ni dibata di tunga-tungata ima amang padita lidu tabunan Bishop HKIP pinasa matiki amang Jumulo di unmute amang. Mulai tema dito atta nuaing masuk mahita tu renungan alay jumulo mahita martangiang tapasada marohata martangiang mahita damen ibata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramuti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Shalom madita saluna. Shalom. Para juru sahali ada orang so masuk kita tu hata ni bata naing do pinabototon damang dainang nanya holongan di bagasan Kristus Yesus muliate maditu hata melalui pimpinan Jelefai na mempercaya hona unuaing pasaton hata ni bata anggiat mahata ni bata nanaing pinatorang manang naing pinatolas apala di Ulauta apala di Bornginon melalui acara BNP bangso na pinilit gawe makorhom pasu-pasu ma dihita ganupan damang dainang nanya holongan di bagasan Kristus hobaratu hata ni bata na ni Leon tuiba nagabe ayat renungan manang jamita dihita nenek duisian evangelium ni si Markus tongom mai dibidu 10 ayat 15 songonom ma didok disi tapayut-iut ma di bagasan rohata gano jadi ninna ma madok nasida lao mahamu tuliat portibion jamitao kamuma barita na ulii tunasa natinopa ido sahakna ya songon pangaripunan ni jamita manang topik na nileo tuhami ima mabaritahon barita nauli damang dainang nanya holongan di bagasan Kristus Yesus sian hita BNP bangso na pinilit molo didok barita manang mabaritahon
Mingot doau disada peristiwa na adong di medsos baru-baruon amang ina. Dibayad di medsos melalui YouTube. Sahalak ama mabatikon yanakon na tu aspal sampai mati. Didok di peristiwa kejadian ini terjadi di Batam. Mana masa pakorhon ni tayangan postingan ni songon ausa diri gabi adong do pada saat itu pemikiran nama huwa no naing akajol mana adong di Batamo. Alai dong ni telusuran ternyata peristiwa ini dang masa di Batam. Di luar na asing do. Ado na naing dono di sido nga sapor siyaw. Berbicara berita. Adong do godang berita hoax. Berita na so sitong, berita na so jelas na boy makorhon terjadi persoalan di tengah-tengah ni masyarakat. Terjadi ketidaktenteraman, ketidakakuran sesama bangsa Batak. Hinoron niya ka berita hoax. Donga sa porsiyaon na niya holongan di bagasan Kristus Jesus tuatay. Intina berita hoax membain tubuh ketidaknyamanan di tengah-tengah ni masyarakat. Tidak terlepas itu, nadidok bangso Batak. Alai di partikianon, dada berita nanidok, di son berita hoax. Alai berita nauli. Dia do berita nauli, dong asapor siyaw. Ima berita nama buan keberuntungan maradopon ganuk jolma. Ima berita haluan nabi nuan ni Kristus tu portibion maradopon salu jolma. Marhiti hadirion ni Kristus Jesus. Artina Kristus Jesus itu berita nauliti. Asa ditopikon madok memberitaun berita nuli sangat jelas dan nyata nanaing tabaritahon. Dada berita hoax, dada berita na so jelas, alai berita taringot tu Kristus Jesus. Ai ibanado berita nauli Takas do taboto donga sa porsiyaon na niyaholongan di bagasan Kristus Jesus, beha keberadaan ni Jesus. Dinaro ibana tu portibio. Ima debatana gabe jolma. Dimulai seorang ibana tu portibion. Totong ibana mengadupi akaparukilo. Satu namati ibana. Dia dopi ibana do akka. Tantangan siap nih bagi. Icak rere tijur pasta. Satu namati ibana. Holan naing marhua dong asapur siawan. Holan naing lahu mokop. Hita jolma pardosa. Mati ibana dihau pinor silang. Asada potak kangaluan. Hangolua kita jolma. Hita kapardosa. Hama mati ni Jesusi. Naing takas botota. Dada holan bertujuan ni asa mangulu. Hita jolma terkhusus bangsa Batak. Ala naing berengota jala botota hama mate ni Jesus. Ima lao manang bertujuan makalomon asa botul-botul mangulu ganup jolmai di bagasan hasitonga. Asa botul-botul jolmai mangulu di bagasan Jesus. Artinya ngulutai botul-botul berarti jala bermakna. Maradopon dongan jolma suang songonima. Maradopon debata.
Dada asal mangulu. Songon najut-jut tabege. Bia kabarmu amang. Alay dang amang eleksonon. Bia kabar amang. Biasa-biasa ma. Bia kageleng ta biasa-biasa ma. Dada songoni nanaing di halomon debata pola sampai mati ibana. Roi bana tu portibio. Alay naing ngolu ni ganut jolma hidup bermakna. Naing tak kasebut sampai mati debata nagabe jolmai ima Kristus Yesus. Asa ganut jolma dang menyia-nyiakan parngoluon nai. Tungguan niaholongan di bagasan Kristus Yesus tuatai. Jadi di son boy berengota do muse behado eksistensi ni tuata si tolusadai. Debatan ni si Abrak Isak dot si Jako. Sian turpuk jamitau didok jadi ni nama madok nasida lao mahamu tu lihat portibion. Jamitau kamu mabarita naulii tunasa natino. Sada situasi, sada sikap, sada pribadi tapi yang dison sikap yang peduli. Iya, asa tuata debata nagabe jolmai. Ima sahalak pribadi na peduli do ibana. Jaladang mementingkan diri sendiri. Ai ido pula gabe di perintahon ibana. Asa dibaritaon barita naulii tunasa natinopa dilihat portibio. Ido pola gabe sahat barita nauli tu bangso bata. Tu tano bata. Marhiti akan aposona. Tuhan tidak ingin hola nala Yahudi, hola nala Israel na dapat tak keluar. Alay naing ganut. Jolma nadong di portibion. Tidak terlepas itu orang Batak. Tungguan nanya holongan di bagasan Kristus Yesus tuatai. Artinya di sota biring. Keegoisan. Na ikut do abolokonon ni ganup. Akahalak na pursia siyang nguluna. Jangan diberi kesempatan bagi keegoisan untuk bertumbuh, berkembang di ngolu ni akahalak na madok dirina porsia di Kristus Yesus. Mulu tabireng do, jala taparwaho do ngolu-ngoluon. Bui dohonon dang be dohonota otik do akka parbarita nauli. Ale mulu taparwaho do. Nunga boy do honon tung mace gudang do. Nunga tung mace toro. Akka parbarita nauli. Boy berengot tadi. Di akka hajong-jongan ni gereja. Adong di mana-mana. Di penjuru dunia. Holan mulu tapamanat. Ngulu ni akka parbarita nauli. Di sodo hita na iko bergumul. Torop do holan guarna parbarita nauli. Olo do mabaritawan barita nauli toropan. Alay. Di situasi kehidupan na nyata. Dang parduli. Bihado ngoluna. Sikapna. Na kontra. Dohot akan ni jam tahun. Na dibaritaon ibana. Jut dan saurdot jaladang adong keharmonisasian nanidokna dohot pangalahon. Donga sa porsiaon nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Mulo taparwao do muse tung macigudang do parbarita nauli nagabe batu partutuhan. Manang mencoreng nama Tuhan di pardalanan ningoluna. Marhiti aka pambahin pagkatayon na ulo mangulaon aka pangalaon na so dialomon ni debata. Isarana. Mulut aparwado tidak banyak orang
Ya, yang namanya hamba Tuhan, natargoar aka pelayan-pelayan Tuhan. Binegi selingkuh. Marbadai. Godang dope aka hamba-hamba Tuhan dikuasai oleh dendam. Dausia kolong dok lan na asing. Na gabi jot gabi si surang. Gabi pertutuhan. Damang dainang nanya holongan di bagasan Kristus Yesus tuatai. Pemberitaan Injil. Mabaritaon barita nauli. Masada ulaon na macay porlu. Rikot jala prioritas di ngolo ni akan aporseya. Mulu di rimang-rimangi. Buasa ni dok songoni. Karena memang marbarita nauli imasada amanat agung ni Tuhan Yesus di maradopon akasisianna nang songonima maradopon ganup jolma na porseya. Alanido selagi dileot Tuhani di hita di jolmai hosahangoluan naing do di leon tiki maradopo debata. Dina di leo debata do pe hai pason suang songonima di leo tiki do kesempatan naing maganup na porsiai bui memaksimalhon ganup talenta naga bisi leo ne debata di bagasan ngoluna lau mangahon amanat agung ni Tuhan Yesus. Ai ido gawe didok tuata Yesus di Yohanes 4:25. Lihatlah sekelilingmu dan pandanglah ladang-ladang yang sudah menguning dan matang untuk dituai. Artinya dong asapur siau. Tung maci godang do aka jolma hasahatan ni barita nauli idope. Atik penung atung maci godang per barita nauli. Macai godang do nasomanada haluaon marhiti ti Tuhan Yesus Kristus hidup. Onaing takas boto ota. Asa tu macai rikot do akapa nabi ima aka parbarita nauli nasitongi. Dada holan asal parbarita. Asa tu macai rikot do dengan sapursiau. Kesadaran di ngolu niaka parbarita nauli. Behapak kokok ni debata nagabi jolmai di bagasan ngolu. Asa sungsitong ulauna panggilanna dinalao marbarita nauli. Mulutabiring do dong sapor siaon. Hata debata na tarsurat di 1 Korintus sia 10 didok di si ay molo huhataon barita na uli dang hasurungakui utakku yadui marjeya doau outso hu baritahoni omma dong asa porsiahon prinsip ni si Paulus di bagasan ngolun di si Paulus naposo ni Tuhan parbarita na uli marbarita nauli imasada keharusan doi di bagasan ngoluna. Molo so di ulaun ibana mabaritaon barita nauli mabaritaon haluauni diyakini ibana gabe jeado namasa di bagasan ngoluna. Donga sa porsiaon nani holongan di bagasan Kristus damang dainang dina marbarita nauli naing takas tong botoota. Dan ikon gabe padita sa sahala terlebih dahulu asaboi marbarita nauli. Artinya unang didokon halak saya kan bukan pendeta. Saya kan bukan perhalado. Marbarita nauli ikat tugas niaka perhalado dui do akapadita. Donga sa porsiaon. Tung takas do didok di sada Petrus 2 ayat sia
hatani ebata, tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. Artinya dong sa porsiaon, ganup akahalak na porsiatung takas didok dison, malim na raja. Kita adalah imam. Artinya pribadi yang bertanggung jawab setelah beroleh keselamatan dari Tuhan, setelah beroleh karya yang luar biasa dari Tuhan, kita harus mempunyai tanggung jawab untuk memberitakan Injil kebenaran Tuhan. Donga sa porsiaon, tanpa terkecuali nanaing dohonon na dison, tua atau muda, ruas baru manang naung leleng, akapadita manang awam, boido mangulahon, bagianna di dalam pelayanan, di dalam marbarita nauli, doho tingkat pelayanan na berbeda-beda. Mulai sian na umet-met, sederhana, satu waka hal-hal na macai balga. Pelayanan yang mendasar di namar barita nauli tuaka jolma, naing takas botota ima marhiti-hiti kesaksian hidup. Songon na didok di 1 Timotius 4:12b, takas didok di sidong asa porsiaut, jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dalam kesucianmu. Artinya, ngulu ni ganup halak Kristen ikoboy do gabe jamita na mangulu. Marhiti na mamerek kita ganup halak mamereng bihano sa sitong na keberadaan ni Kristus Yesus. Nagabe barita na ulii, nagabe haluwauni. Ketika kita bersikap yang baik, oh begitulah Tuhan Yesus. Odo jamita na mangulu. Orma pelayanan na efektif. Na boy menjangkau ganup jol. Alani damang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Dang pola hita ganggu. Mabiar manang berkecil hati. Dinala melayani Tuhani. Buasa disiala dakea on neng riko takas taboto tapahami disiala dakea Tuhani mangaleon perintah tuganuk jolma tanpa sojumolo memperlengkapi huhut membekali jolmai. Sama seperti ketika itopa jolmai jumolo dodong asa porsiaon akan narikot di jolmai di topa debata. Atipe jolmai adalah ciptaan Tuhan yang paling mulia. Akan perlu di jolmai do di topa para jolo baru pe di topa jolmai. Nang onido. Molo nunga di hatao debata. Beritahu kamu mah berita nauli itu sadok portibion. Tuhan tidak hanya punya sikap eksistensi hanya memerintah. Tetapi dia selalu terlebih dahulu membekali ganup jolma. Songot tabereng na didokna di ulaun apostel sada ya walui. Didok di si. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu. Dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Artinya ada orang so marbarita nauli hita satu ujung bumi on. Adong do waso marhite to di porbadia di leo tungoluta. Asa unang gabe batu pertutuhan ngoluta.
Kuaso ni todi porubadima na manotong nanaing mandongani hita. Mapergugui huhut mangalihon kemampuan di hita. Skill. Lau mangulaon aka si ulaonota nahobar tulomo ni roha ni debata. Hola kubere hamanginang sian ulaon ni apostol sada ewaluon. Beado sistem di namar barita nauli ternyata kita diajari di son menjadi saksiku di Yerusalem, baru kedua Yudea, baru Samaria, dan sampai ke ujung bumi. Kubereng di sodong asapursiaon, bersaksilah dahulu, jumolo hita di tonga-tonga di keluarga, ido hata di Yerusalem. Dung bersaksi hita, dung marbarita naulita, di tonga-tonga di keluarga, baru mahita tu seluruh Yudea, ima akahala Kristen. Dungi didok di Samaria. Artinya baru pe di luar ni akahala Kristen. Dungi masuk ma sahat tu ujung ni portibion. Tu akahalak nama roha portibi. Oma langka-langka na ubereng na marbarita na uli. Molo dung tahu hita marbarita na uli di tonga-tonga ni keluarga, kita akan siap marbarita na uli di luar ni keluar rumah tangga. Molo dung bui hita marbarita na uli di tonga-tonga ni bangso bata. Tos rohata bui mahita marbarita na uli ni luar ni bangso bata. Donga sa porsiao na niholongan di bagasan Kristus Jesus. Mulu tabereng do, ngulu ni si Musa. Sada sosok pribadi na minder do ibana di aka ngulu-nguluna. Jala merasa do ibana manotong dang mampu. Ido pola uju di pajuon na. Didok ibana do saya tidak mampu Tuhan. Alai luar biasa dipakai Tuhan ini do ibana memimpin bangsa Israel hal luar sian perhatobana Mesir. Sung-sung ini mulo tabere akasisian ni Yesus. Orang yang tidak terpelajar do sudi. Olah sebagian olah sautik do halak na terpelajar. Dan aka halak na terpandang akasisian ni Yesus. Hanyalah penjala, ikan, akahalak nelayan. Nah mungkin pemandangan ni jolma, sepele do nasida, di sepeleon, alai dipakai Tuhanido nasida, gabe penjala jiwa. Artinya mari kita orang Batak, jangan takut memberitakan Injil keselamatan. Unang mabiar ita jala tahutan lao mabaritaon barita nauli songo tema di tikion mabaritaon barita nauli. Pasti Tuhan akan dukung kita, pasti Tuhan akan perlengkapi kita. Pasti Tuhan akan bela kita. Asa dong asa porsiaon naing mamarhite ite hata ni bata nga bertopik mabaritaon barita nauli terjauh mahita. Ganuk marsada-sada tung manang BHP ngulu-ngulu tahun. Mari menjadi pemberita Injil keselamatan. Holan nagabi suku-suku dihita ganuk di tonga-tonga ni parsaurata BNPon bangso na penilit nunga gabe pribadi na terjauh hita gabe parbarita nauli nunga gabe suratan-suratan ni Kristus ngulut tahun. Amin. Songonima jolo hatorangan hatani debata nabui ni patolhas jala ni kembali homa tu ala amang election M Simanjuntak. Ya tema tutu amang pandita nami mulai tema itu hatta mengatung takas betutu hatani debata nakingan naung pinatorang ni nasida taringok tu mabaritahon barita nauli.
Jadi yamu amanami dohot inanami molo tungadongan non na hurang takas dope taringo tu songo dia do mabaritahu barita na ulion boy ma anon adong sesi suku-sukun dohot alus alai jumolo majohita margobar na niuluhon ni inang boru marbon pinasahat matiki sa margobar majohita. Tapi emang mungkin inang burung marbon lagi adung halangan bukan tihon majo amang asa margobar kita Nauli amang. Ya, tu damang dot dainang nang sudihita na dibagas jumon radi mahita saluhutna lau membuka kamera ta samar gobar kita amang dot inang jalabui ma tak udot tus ada reaction na di jumton ima reaction lope narara songonon songon tada kelas nirohat tak nong tabigi sada hatani dibata di bagas berninon mata bayi namang buat ma gobar sianon buat masa hali sada 2 tolu sahali naik amang inang sahali naik sada 2 tolu mulai tema tu hita saluhutna bolak kami muse tu amang evangelis Lekson Simanjuntak. Mulai temang jadi saunang di pasahatamin nakingan amang inang sahab mahitan wayang ditiki suku-sukun dohot alus. Jadi muluadong nasolot di rohamuna na hurang takas taringo tu songo dia do mabarita na ulion. Jadi suku kamu Marison jala sesi suku-sukunon diuluhon namang evangelis Tigor Tobing pinasahat matikit tu nasida manguluhon. Mulai ate mah dihita sudena na adong di jumon amang inang molo adong nasolok di rohani ala inang amang suku-sukun boy do di suraton ima di bagasan rum tahun ima adong cat rum warna di sima boy ta suraton suku-sukuni dihita dilihat do kesempatan tu hita molo adong nasolok di rohata suku-sukun boy do ita suku tu amang paditata ima amang bisop HKP dindo Tambunan. Jadi boy do di suraton di bagasan jumi baru dilaman non kesempatan boy berbicara langsung tu amang bisop. Jadi amang inang mungkin lagi persiapan nate jadi songono namang macai uli macai dinggan jamitai boy sangat singkat padat mungkin boy dipahami jadi amang adong bison untuk boy hita sama-sama belajar ima naparjolo suku-sukuni ima pandidion na bariyai menyelamat todoi dihita amang imajo suku-sukun na boy ta upasatu amang pandita. Oke, mulai ate di suku-sukun ni ala amang evangelis Tigor Lumantobing. Padidion na badiai bianak king tahe padidion na badiai menyelamat todoi dihita ima suku-sukun yang alana arung perbedaan. Jadi mulia ate mah jadi molo padidion ima sada dalam mai
lao mabain sada-sada halak gabe kembali tu jona keluarga Allah. Edung mardosa jolmai, dung madabu tu dosa jolma parjoloi, targuar mahita, boy dohonon gabe akayanakon ni portibio. Anak-anak dunia. Di sido hama mateta na parjolo. Kematian yang pertama. Alai dung terdiri jolma disima gabi targoar hi na menyelamaton dang nagabibui dohonota marang isi na terdidi langsung dapota keluar. Alai ido gabe iko porsia do ibana. Taringot tu Kristus Yesus si. Iko betul-betul lo dijako Yesus gabe si palua ibana marhite-hite pambahenan pagkatayonna di salut perdalan ni goluna. Ay disima hataridan na betul-betul ibana marha porsiahon tu Kristus Yesus. Godang do halak ngatar didi. Bahkan muse mulu songod di gereja HKIP nunga malua. Nunga marpanidangion. Alai pabayanana dau sia dalan hasitongan dia pasti akan kembali dan jupanga kedua ini. Keselamatan tidak akan menjadi bagian kehidupan. Alai mulu dihargai ibana do padidioni dohot panidangion nama radopon Kristus Yesus ido makorhot haluao na pinatupan ni Yesus hot di bagasan ngoluna. Intinya nanaing sidohonon baptisan tidak menjadi ukuran seseorang itu bisa dikatakan beroleh keselamatan. Tarima na boy ni Leon hatorangan di suku-sukun Nabi Nain niala amang evangelis Tigor Lumantobing. Mulate amang. Mulate maceuli. Mudah-mudahan boy namanya kunon boy lebih memahami di bagasan rohana. Jadi napaduaon amang adong museng dison didok dison sangat sederhana do memang pertanyaan amang didok sonon amang boy do hita membaritahon barita nauli tu halak namate alana adong di piga-piga halak Kristen boy membaritahon nauli tu halak namate. Biaro pandangata kita sebagai dohonon halak aliran Lutheran personima amang. Mulai ate amang di suku-sukun na kedua. Jadi jok do di jamitaku hudok songonon upat orang. Godang do halak ketika di tegor ay hamukan halak Kristen do amang. Dang boy hita sungoni marpangalaho. Ikut tapataridao do naong karistek kita jala porsia di Kristus Yesus sian akka pakateota nang akka parangeta. Alay ahama alus ni godang jolma. Amang kita ini kan masih di dunia ini. Kita kan masih manusia. Hudok ma. Ayala di portibio do pehita. Ala mangulu do pehita.
di simati kita lao memperbaiki lao mabain ngulu tahun gayu berkualitas di bagasa Tuhan. Di sido kita semakin menggali jala mangaleo dirita betul-betul porsia di bagasan Yesus. Di sima hita dapotak kaluaun na ni leon ni Tuhani, naong binain ni Tuhani. Moludung mate hita, dangadong betik kita. Dangadong betiki. Lau berubah, lau bertak. Dangadong be. Bahkan firman Tuhan katakan kalau sudah akhir zaman datang tidak ada lagi waktu untuk bertobat. Jadi nanayang dohono di siamang. Bahkan molo tahubukon doho na di kitab Evangeliumi antara si Lazarus dohot Jelma namora. Dangadong be hubungan. Ya. Jadi mulu dangadong be hubungan di antara nama te mangulu. Bagaimana kita bui dohita marjamita mabaritaun barit bagaimana bisa amang? Karena hubungan kita tidak ada lagi dengan yang mati. Dunianya sudah berbeda. Nah, inung masuk nasida tu penjara. Adong dua penjara nih todi na porsia di bagasa Tuhan jala sadanai penjara todi na porsia di bagasa na porsia di bagasan Yesus di bagasa Tuhan. Jadi intina nanayang dohono namang dang ado bui hita marjamita tuaka namate tarsongonima muliate amang macai takasbe. Nah, jawaban na mudah-mudahan na kirim pertanyaan on boy lam mendalam pemahaman na Ayat-ayatnya itu. patuluh namang ima arong musang dison didok amang sangat sederhana dok pertanyaan on namang do amang membain halak dang olo mabaritahu nauli tu akajolma sementara gudang dope halak na soporsea tu Tuhani. Jadi muliate di suku-suku na patuluhon. Jadi do nama bayan halak dan olo mabaritahon barita nauli. Molo songonawa mang intina simpelna sederhana na. Dan betul-betul dope ibana majakon haluauni. Dan betul-betul dope ibana majakon Kristus Yesus songon si palua hibana. Surah naung dijakon ibana haluauni terjuma ibana songon si Paulus bahkan si Paulus mandok molo daku baritau ni marjea maau imara sederhana na amang nabui ni leon alus alai biadong dongan akan aposo ni Tuhan ala na hubering. Ada beberapa hamba Tuhan juga di sini. Dong aku akapadita boy mangaleo tabaan muliate tarsamonima. Dipersilahkan maju tu amang Untal Manalu boy. Jadi muliate tu hatta muliate dia amang perjabitata. Sadala domang pas doi. Ima naso di perenguluhod dope hapursia tu Jesusi. Ay malonung do ibana lahir baru manang tubuh padu halihon. Nung adong Jesusi di ibana, nung mendapat haluan ibana. Maka haluan ni gabe ido marsi gorgor. Asa di baritahon asir hotolong nero Tuhani. Ima asa di baritaho bertanauli tu saluhut manang tugurang jolma. Alai memang molodang dapat haluan tu besar sada halak. Buha musema bainon nama bertahun ni ay dang dope adong di ibana. Ido mang, jadi ido alanay. Ido. Ulay hami musi salen nama dokon. Naso di parang uluhod dope apresiatu Jesusi.
naso mendapat halua dobe ibana. Ada biasana jolma nong mendapat haluaon gabe girgirdo manang ringgas ibana hica marsikor gor rohani bane. Lao marsaksi manang memberitahu bertanaudi tu gudang halak. Asanian songon ibana nong majalo haluaoni tung mencari kot rohana. Halak na asing pe tok tong mendapat haluaoni. Mau lihat ya? Oleh amang. Jadi adong dobe pertanyaan siana unian ale ulihat jo kesempatan tu akadongan na adong di bagas jumon asa miria wedo langsung di sukun amang bisop amang bisop tak asa miria jo asa nang walan na amang evangelis tigoron pasatum pertanyaan seolah-olah ya terus sudah kan ale upersilam majo hita na adong di bagas jumon wedo di pertanyaan mungkin tentang pelayanan manang tentang ngulun amang paditai dipersilakan maju tu akka amang inang menyukun amang paditata. Jadi sebelum masuk tu suku-suku ni akadongan, kabar tu suku-suku nakinani do amang. Asama nabai sautik. Hea do adok kubege songono cerita. Adong masa halak nama tua. Ibana ngapensiunan. Asal setiap minggu, asal margarija, di Leonodo Hamuleateon. Ucapan syukur di gereja. Setiap hari minggu di Leo. Hapi akahalak, salisa bulat do mangaleo Hamuleateon. Alanya gajian. Muluibana salisa minggu. Binering jabuna. Dang pola, mora. Alay buasa. Selalu mengalih kamu leteo non. Ringgas marminggu. Di suku situ ama tu ibana. Amang. Ayaw tertarik do mamerek kamu. Ahi. Setiap minggu do terbege guar muna. Mengalih kamu leteo. Ay aha do latar belakang nai. Do mendasari buasa sunguni ala ama. Amang situa. Songonon. Marasahit maaw 2 bulan. Di rumah sakit. Masuk mau oksigen. Di bagasan 2 bulan ini botoho doa ma bayar sedia. Oksigen ini. Merjuta-juta. Alay. Saya martangiang do tutuan uhud. Di leom madiau hama malu. Ni saya. Di siu sadari ma. Dung saya tahu. Duku ayari sudah. Akka paretongan di rumah sakit. Ternyata Tuhan itu sangat baik. Di leo diau udara, oksigen. Ganuk tokin, ganuk tiki, uhirup, dang marbayar. Dibayar. Tuhan itu baik. Muliate Tuhan. Disima mulai au tarjo. Dibain ibadah mah, ubay masunguni, hataridaan. Nama dok muliati ya Tuhani. Na dia holongi Tuhani doa. Intina kembali memang ngono nunga dihilalaon dengan bahasa ni Tuhani. Ikon adong sada aksi sian ibana. Behama asa gabi jamita na mangulu ibana. Maradopon akadongan najol. Jadi bamulo tabereng do songon ala amang Tomos siombing pendeta Tomos. Aluja nai au mabayan kegiatan non. Alay, ala memang nong dipakilalaon na betul-betul Tuhani mangajong-jongi ngulun ala amang. Ya amang ya. Adong panadayon nasitong taring waktu Kristus Yesus. Kegiatan non bukan menjadi pergumulan, bukan menjadi beban, tetapi sesuatu yang menyenangkan hati. Di hala amang Tomos yombeng. Ya amang. Puji Tuhan amang. Nah, nang songoni akka pengurus Jelefai. Nang songoni BNP. Ya, pasti hal ini tidak menjadi beban. Ya. Alanya panadayon pangurupion ni debata marhite Kristus Yesus nama ngalep dihita hosa hanguluan ganup tokin ganup ari. Karena semua hidup kita ini, kesempatan ini bisa kita berjum, itu hanya semua dikarenakan kemurahan dan kebaikan Tuhan semata. Tarsongoni ma amang
evangelis tigor lumantobing. Mulai hati. Mulati amang pas museng di nomor paton songoni museng do suku-suku ni tidak do sona linga terjak be amang. Ahado amang tadana molo nunga tadana hita gabe halak natar barita buahna ngai patak kasama na kenga terjawab be habe. Iro ngai ja amang nakalingan ahado tadana halak molo nunga tubuh di bagasan. Nah hanguluani iro amang. Jadi Lihat ya, Mang. Darok sakita ni bagasan jumo manyuku namang bisok ta. Tongona dong dicati amang Ola sa. amang tidur. Ola so jauh nate amang ate. Olo. Oke. Didok sono namang horas mulai ate di amang padita tambunan buasa adong pandita olo membaritaun dang hata harporsiaun buasa didok nasida pandita. Ahado karakter pandita nasitong. Ahado karakter pandita nasitong. Alana adong pandita martato. Tapi sude jamitana hata porsiaun. Monate amang. Tapi berbicara tentang karakter pendeta amang. Jadi mau lihat ya, Mang. Jadi memulai mengalusi suku-suku non humulai ya doa wamang pas praktek dope di Bandung. Amang Tomos saya pernah itu di Soreang amang. Ya, di Soreang. Jadi tinggal di rumah sewaan seorang ustadz. Ala mangalang lontong doau di warungna, marsugo na gabi roy bana tujabu. Dung roy bana tujabu. Di suku di bereng ibana madinding ni jabuku. Di suku ni bana amang pendeta, kenapa dinding rumah amang tidak ada gambar salib dan gambar Yesus? Tetapi yang sering saya lihat kalau orang Kristen ciri khasnya rumahnya selalu ada tertempel di dinding rumahnya gambar Yesus dan salib. Ini amang kenapa tidak ada? Ini bana. Ayah mana yang suku-suku nana yang sileonoku tu soni naraku mah. Alus. Ama alus nana kuliah tu soni naraku. Tuhan huru biau mangaleon alus tu amata ustadon narak. Kalau Peter muncul di TKI sada ide hudok masongono. Amang Ustad banyak orang Kristen, jangankan di rumahnya itu ada gambar. Di tubuhnya, di kulitnya ada tato, gambar salib dan gambar Yesus. Bahkan ada tulisan I love Jesus. Tetapi mereka banyak di LP, masuk penjara. Jadi kalau menurut saya Pak Ustadz, yang paling penting gambar itu ada di dalam hati kita. Gambar Yesus dan diri Yesus ada di dalam hati kita. Demikianlah saya, Amang Ustadz. Yesus itu dengan salib itu ada di dalam diri saya. Termekeliwana. Iya ya Pak Pendeta ya. Inna. Jadi mulu taringot tuh karakter. Nanang alusaku di siamang. Mulu aw mamering. Ya tampak dari bagaimana sikap dan perilakunya setiap hari. Ya. Hapur siau ni Merperbui. Iko merperbui do. Dong do halak dang marta to. Alay parangena dang suman. Biar musemai. Jadi dang ketentuan mulu halak marta to itu jahat. Tidak. Dong musedo na utada mang. Halak marta to mulai siapa na satu tang badanna mulu sikap pakatayonna sikap surgawi. Jadi mulu songonau mado amang karakter yang bisa kita lihat menandakan bahwa dia benar-benar hamba Tuhan ya, dari sikapnya hidup di dalam kasih, peduli terhadap sesama dan mau mengerti akan orang lain.
Patar di bagasan ngoluna hatani lebata natar surat di Galatia 5 ayat 22 iya mang. Tidak gampang emosi, tidak gampang marah. Ayaw muluh bereng memang dongat tak kepadita, gampang-gampang marah. Ayaw terbiaro naing. Ay gampang-gampang emosi. Beulo do pedendam. Agi Tuhan, biado hamion. Juk do sunguniawa mang. Ekan hita ikut jadi jamita na mangulu do hita. Jamitai barita nauli dang ikon natahatahon. Alai boy do sian akka parangeta. Gabi dibereng jol mamamita. Oh, ido tutu. Tarsongoni mamang na boy huleon alus. Muliate amang. Unmute, Pak. Ya, tanggalan di tatu ate amang ate. Ale panguli mari bagas tuan ate amang ate. Jadi ngepes hampir nunga terjawab amang ale mungkin asal lebih takas musang amang hidok sonon. Ahado sebenarnya amang nalau si barita honta molo hita gabe si parbarita nauli cukup do ngoluta nadinggan manang adong dope na asing. Imajo amang. Muliate amang. Jadi songol tong do naung di binain naking di hatorangan ni jamita bahwa semua orang Tuhan berikan talenta yang berbeda-beda di hita. Bahkan hita padita pe adong do di hita talenta marjamita, adong do talenta na merangkul. Berbeda-beda di hita kapadita ka talenta. Adong do talenta nagabe guru, nagabe parede, doklan na asing. Jadi aka talentai na adong dihita tapake mai. Gabi hamuliaon di gawarni Tuhan. Jadi dang ikon hatani debata. Tajamitahon. Alai pambahenan na denggani. Ido nagabi jamita na mangul. Jadi mulu sahala guru ibana, jadilah guru yang baik kepada setiap murid. Molo dosen ibana, bagabe ma dosen na denggan, maradopon akka mahasiswana. Molo pedagang ibana, denggan may ibana gabi sahalak pedagang, maradopon akka konsumenna. Jadi tidak harus firman Tuhan ini yang tertulis alai posrohata akka pambayanata na denggani i bagian sian barita nauli de naung manggohi nguluta tarima na boy upasahat ama muliate amang bahan boy dipahami ate naunga dipasahat jawaban na tu hita sudena. Mulu ado kita na boy museng bertanya tu amang bisop ta boy do dipersilakan boy do mengangkat tangan boy do secara langsung amang inang masa hibur kita masa lebih paham kita tentang mangulahon pengabaran Injilon. Oke, amang neng manabahi majo. Silakan amang, silakan. Sambil menunggu yang lain, tadi ada pertanyaan yang menarik. Sama dia tahe karakter nih padita. Sipata perkataan dot perbuatan daksuman. Jadi songonai dok hata jamitan yang padita nak king. Bahasa adong karakter naso denggan dihita parjolo alasan na ala soadong dope Jesusi di bagasan rohatta. Molo ngadong Jesusi di bagasan rohatta ima gabe adong dihita DNA ni Jesusi. Karakter ni Jesusi.
sifat-sifat ni Jesusi mangulu di bagasan rohatta. Ima jolma na porsea di Jesusi. Molota jakkon Jesusi gabe warga negara di surgoido hita. Par di surgo na mangulu di Portibion. Ido langkah pertama asa boi pangalahotta suman tuhatani debata. Dang boi hita mangulaon hatani debata na denggani molo so adong Jesusi di bagasan rohatta. Adong masada cerita songonon, adong sada dokter, jadi di sada tiki mangaleon training maimana tuaka akan aposo. Taringot tu bahaya kolesterol, sian pendekatan medis. Jadi ala godang halak batak di si peserta, idok dokter ima songonon. Unang halak kamu saksangi tiap hari. Molo neng mangalang saksang bahasa sali bui. Molo tiap hari dia lako saksangi gabe darah tinggion kolesterol dan dinggan di kesehatan muna. Bui man non hatop gabe game over inna dokteron. Dung selesai mana madok songoni mula masude alai dokteron dan mula tujabu tu lapoi mana. Dilapoi lah yang langi mana masaksang. Adong masa ada pesertai mamereng dokteron mangalang saksang dilapoi. Marsogot nai mula muse dokteron tulapoi. Tonggo mangalang saksang berhari-hari di si. Jadi penasaran masa ada peserta nama BG jamitan hi dokteri di trainingi. Penasaran di mana ikon hu suku jo dokteron. Ada maksudnya. Jadi marsogot nai dibereng ma dokteri mangalang saksang dilapoi. Di masuk umay mana tapi amang dokter nami iseho au matiki mabege training ni amang dokter bahara hudok disi ido amang dokteri unang alang saksangi tiap hari bah persoalanmu bahu bereng amang dokter tiap hari mangalang saksang dilapor sotohona idok mi amang dokter jadi na dokteran songonon anak muda ihuton mahataki, unang ihuton pangalahoki. Ima godang jolma, holan hata, PHK, padita holan kata. Jadi unak songoni, buah gabe songoni, ala dangadong Jesusi, naking ido amang padita, dangadong parbue ni toddi di bagasan rohana. Buasa dangadong parbue ni toddi, ala dangadong dobe Jesusi mangulu di bagasan rohata. Jadi naking amang namanyukun ni tohodo amang sipata adonggo jabatan-jabat alamolo paditaonkan sebetulnya nama ngangkat gereja. Adong padita tiki sebelum padita imana pareman imana gawe martato imana aledung muba imana gawe padita na toho di bagasan Tuhani. Jadi unang tabereng sian kulit luar naijo. Naking ido amang padita ada di bagasan rohata. Molo adong do Jesusi nak peita hea gabe jolmana sohasea martato aledung muba ita dak pola boabe asal ma tarida hanguluan nai di bagasan hanguluan sehari-hari ala adong Yesus di bagasan rohata. Ima taban sian awamang evangelis. Unmute maja unmute. Mulai hati amang adong dope sakitan na bui manyukun amang paditata o adong nama su isom dok do isom museng pertanyaan ni dok sono boy do amang padita molo padita marro online tiga di masa zamanon HP waktuna dang cukup B mempersiapkan jamita jadi jamita na mangulu doi anggo jamitaon HP zaman do na makurangi jamita personi mamang pertanyaan ini artinya boy do paditai istilahnya garejo di luar pelayanan na margojek marjualan na tersoni ma suku-suku ni amang.
Dipersilakan maju tuh amang Bishop menjawab pun. Dianmut amang, dianmut amang. RBG doa amang Bishop. Buka maju unmute amang. Dianmut amang Bishop maju. Asa boy amang makatai. Ya. Ulang maju pertanyaan namang. Sono namang pertanyaan namang. Makanya mungkin sunang di kemangda mungkin sangat dihapus mungkin ya amangnya. Tapi ini dari pendeta Ebenezer ya. Dia kodo songonon. Artinya boy do paditai margojek, marjualan, atar soni mamang berbisnis. Emang arung do piga-piga hamba-hamba Tuhan. Kadang-kadang gabe arung do gabe pebisnis apa mana pelayan boy do yamang dohonon di zaman non tar soni mamang. Melihat ya mang. Jadi memang berbeda-beda do prinsip ni jolma. Jadi mulu lari kita tu si Paulus. Paulus adalah seorang penjual tenda-tenda. Boy do ibana marbarita nauli bisa. Holan mulu berbicara sampai dang adong tikina mempersiapu jamita di situ gabe permasalahan. Itu. Unang gabe ulau ni na mengatur pelayanata. Jadi gudang dongan pedita na utada nasida mangojek, tetapi dia bisa mengatur waktunya. Boy do iba na melayani. Do dingga. Holan mulu diau pribadi. Ini pribadi amang. Oh pribadiku mon. Dinatorjo au gawe padita. Ya saya tetap pegang itu. Saya harus melayani Tuhan. Sian ulau mima homangan. Jadi dia do ulau pusongo padita melayani Tuhan. Osrohaku, Tuhan tidak akan pernah membiarkan anak-anaknya tidak beroleh berkat Tuhan. Jadi mulupi prinsip dia wamang ya mulai siana jolo dari awal melayani Tuhan tanpa harus bekerja gabe A, B, C. I prinsip dia umai molo adong dongan hinorhoni situasi gabe adong karejo na asing selagi bisa mengatur waktunya dalam pelayanan, bisa mempersiapkan dirinya molo songo dia amang itu tidak menjadi masalah. Hanya lebih baik mulu sahalak padita na melayani ya dihanguluhom ma pelayanani posroha paso-paso ni Tuhan pasti do mandongani. Kenapa amang? Adong do sada panidangion hudo hubae. Ini inang sekjen, inang pendeta Tarida Siregar juga mengalami. Gudang dohami di HKIP, padita HKIP mengalami mujizat-mujizat Tuhan. Di HKIP soal gaji itu masih kecil amang. Dang songon boy dohonon ngasongon HKBP, GKP dah. Di awal melayani kami gajiku amang tahun 2001 itu hanya 150.000. Ale gabe pinatorang Madison 150.000. Istri seorang sarjana, istri seorang pendeta.
ala nong domu dohami na dua gabe sada iutum mau bantu au niku gaji 150 alai biado boido mangulu bisa ternyata tetangga-tetanggai pagi-pagi dope nggak ditutuhi pitu salom amang pendeta inang pendeta inna salom binuka pitu ngadong sayur ngadong cabe ngadong tomat di teras ni jabu ini jadi hubereng masa do songon na di Alkitabi disuruh debata pidong sigap manaruhon akan narikot tu akan aposonai. Tuhan tidak pernah membiarkan hamba-hambanya kelaparan. Oleh campur tangan Tuhan yang di mana Tuhan tiada mustahil bagi dia dari dahulu sekarang dan sampai selama-lamanya itu bisa terjadi. Jadi nanang hudo isi amang memang udengan molo fokus di pelayanan naik. Tarima sian au muliate amang. Naboy manambay. Ya baik Pak Tigor, muliate amang evangelis Tigor dohot amang parcamitata. Nakinon nga di patorang amang bisupta memang bahwa memang di Alkitab IP manang di Bibeli nga takas taboto ima si Paulus pe doktong do ibana dohot merajut manang majarumi manang membentuk tenda-tenda laos di pasewahod doi hepeng nai dipergunahom mai lao para raton barita nahuli alinak pesongoni doktong do tergantung tu sada halak hamba Tuhan manang napasoni Tuhani molo do ikondang ka uluhonon nasongoni bersifat pribadi alai molope gabe songon pertanyaan nakinon suku-suku ni salah doa mang mar online ninna tentu dang salah mar online asal mau unang alani online ni gabe hurang pelayanan gabe hurang dengan pelayanan alai molo hasil ni online ni do toktong dengan laos dipergunahon para to bartanauli marsangap debata nadinggan mai jadi tuna manukun nakinaon songoni ma amangi satik kosna dang salah nyambi manang makarjohon akan asing asal makarjoi hasil nape toktong lau pasang debata dohot paraton barita nauli alai molo alani ido gabe terganggu pelayanan bari rohanian ba unang pola alana unang gabe sada susada 2 ya gabe terganggu pelayanan. Songoni ma mau lihat ya. Mau lihat ya mang. Adong bobe boy tadbaun inang sekretaris pendeta Tarida Siregar mau berbicara inang, silakan inang. Mau lihat ya ma di kesempatan serta bida mang besok. Jadi mau kurang terbege nang boy do jorak tumiki. Molo hidup boy dapat di nyambi ya sambil melayani sambil mencari income yang lain ya dalam situasi sekarang itu tadi emangnya dalam situasi saat ini dihubungkan dengan online jadi molo taida memang tent making ministry ya Paulus dia melayani dengan tenda dan itu kan dia tidak berbicara soal kebutuhannya itu ya seperti Amang Humuntal bilang tadi Amang Huntal ya itu berhubungan dengan pengembangan pelayanan dutong jadi molo sonari pertanyaan molo padita nyambi yang menambah pengabahan pribadi dua tiamang menambah income pribadi dua tiamang nah bolehkah itu saya dengar ada beberapa gereja tidak mengizinkan pendetanya nyambi ya. Dia harus full timer, benar full timer. Alai adong lo gereja nasopola mabeni di peraturan. Artinya diizinkan. Nah, kalau yang saya pikirkan begini. Kalau gereja ini kan tadi dihubungkan dengan gabe terganggu pelayanan ya kalau gereja sudah
mencukupkan kebutuhan dari pendeta itu, ya sudah cukup dia, sudah tercover sudah. Tapi kan manusia kan tidak pernah bilang cukup ya, selalu kurang. Nah, mau tercover rebana, alangkah baiknya menurut saya tidak lagi nyambi. Alain molodang taluk do garejai mabaen boi paditai enjoy melayani tanpa harus memikirkan kebutuhan. Ya, saya pikir sah-sah aja. Jadi Molosianau pribadi seperti itu emang. Karena apapun ceritanya, kalau kita sudah melakukan 2 atau 3 pekerjaan sekaligus, sulit juga hasilnya itu maksimal ya. Sada sudah akalua itu tadi. Jadi bisa dia berdampak dalam pekerjaan kita sebagai pendeta. Kalau uang ini kan memang tidak pernah selesai ya, seperti minum air laut itu, akan haus, dan haus selalu kurang. Jadi mau lebih setuju. Tapi kalau di HKP kami belum ada aturan ya. Kalau boleh total saja melayani. Dengan harapan gereja itu mengcover kebutuhan pendeta itu, kebutuhan keluarganya. Irang pola bagaimana berbagi pikiran. Ay mau mertiga mana? Mertiga-tiga. Apa rugi ma tiga-tiga nai? Sah don tu jami tay. Ay saya kan mapikir tong. Nah itu seperti itu omongnya. Jadi tapi kalau saya pernah juga dengar kasus istrinya yang jualan, istri pendeta itu, jemaatnya marah-marah. Kenapa istri pendeta itu jualan? Jadi ditanya saya, Bu Adinang, ya kita tidak boleh larang istrinya jualan. Inang itu nama kobasi pertiga-tiga ini, ada amangi. Lalu memang ada dukungan nih bagus kan? Nah, seperti itu amang dari saya. Jadi memang itu tadi juga soal karakter pendeta ya. Mula mendokon berkarakter Kristiani lah. Itu dia. Tidak mahau siap perbuena. Tarida ma perbuena dengan. Jadi iman Kristen kita kan bukan difaktor dari luar penilaiannya. Bukan dari sampulnya. Bukan dari pakaiannya. Bukan dari tato-tatonya itu. Tapi bagaimana dia merefleksikan iman itu sebagai pancarannya porsi online tarida diperbue nadenggan. Inilah amang dari saya. Terima kasih Bang Sona pinili dohita saluhu na mangulu ma hobar tunaung dipilit debata horas ma. Mula tinang mga menambahi pemahaman tak tentang pelayanan non memang sifatnya memang bodoh bebe kontroversi di tengah-tengah di pelayanan. Jadi tinggal dia kita memahami nak. Jadi arung musing ison amang bisop mungkin dakpala uja ayat na ale ayat ini arung sada Timotius 4 ayat 12. Jadi pertanyaan na sono namang bodoh ita janon di sada Timotius 4 ayat 12. Jadi pertanyaan na amang ahado na boy sulahon nami ditiki haposon nami asa boy patuduhon nami parange sitiron songon anak naung porsea di Tuhani jala asalam patar ulun hami asa unang manibil hami sian lomo ni rohani Tuhani. Berarti tikiri haposon nami ahadu nabui hami ulau. Asaboy patuduhon hami parange sitiron songon anak naung porsea di Tuhani. Mengacu memang di sada Timotius 4 ayat 12. Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda,
Jadilah teladan bagi orang-orang yang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dan dalam kesucianmu. Ini memang mengacu sih. Di unmute amang, amang besok di unmute amang. Asa boleh terbagi. Ya, sambil menunggu Amang Bishop ya. Jadi pesan ni si Paulus tu si Timoteus naposoi dak holan tu imana ya le tu akahita akan naposo. Lapatanna nakpe hita naposo boido hita melayani Tuhan. Minimal nabui di bereng jolmai di hita ahme pakateota pangalahota ulaota kesuciata dot sude nabui di bereng akka jolmai di hangoluata imana parjolo melayani bui jolma memereng parbue ini to di hangoluata kasih sukacita kesabaran ido parjolo ido membuktihon adong Jesusi di bagasan rohatta adungoni paduahon boi ta melayani sesuai dengan talenta ado lapatana talenta di atas Batak taya talentaon ado atas Batak na talenta aina Si Lehon. oh si Leon jadi tu sudehita ganuk di leot Tuhanido si Leon karunia talenta asa bui hita melayani Tuhani nak peita poso dope jadi mulai taulahon si Leonon di hangoluata di dia hita margareja itu perjolo di dia hita margareja di sido Tuhan rindu hita bui melayani Tuhani unang jo pikir hon melayani di gereja gabe marjamita dia hai dilanggatani dang tu sido pe mulai membantu di dalam doa mulai menolong membersihkan gereja, mulai mengunjungi akajolma, memberikan nasihat, berdoa untuk kawan-kawan seiman, asa bui alaki gogo di bagasat Tuhani. Molhatai Tuhani mandok mulai dari hal-hal yang kecil. Itu picit sana kan ada. Mulai dari perkara-perkara yang kecil, dungoni non Tuhani mangaleot tuhita perkara-perkara yang besar. Mumpung kita masih muda, mumpung poso dope hita, margogo dope hita, nion secara daging, gogo dope hita secara daging, taulau mai, molo songo kami songo namang Bishop, amang sekjen nga, ra di atas 50 ate, amang umur tate, nga mulai terasa dagingon, ale molo kana poso, tanggung jawabmu di bagasan Tuhani, kabarhon barita nauli, kabarkan Injil. Aledang bui hita mengabarkan Injil molo sota jalo Yesusi di bagasan rohata. Ahanan yang sibaritahon. Ala hita do jumolo mensaksihon hita namangulu di bagasan Yesusi ngama jalo haluaoni ima tabaritahon tuaka jolma nasing. Ima sebagai anak muda mulai sian garejata, sian jabuta, akadongatta mulai masiani songon hatani Paulus naking boy doita gabe teladan dang holan gabe pengikut ale teladan naposo gabe teladan ni Tuhani ale kon marsiajar hita songon majo memulai tabahon amang Bishop manang sekjen menabai hataki. Oke, muliate di amang pendeta Thomas nong mga leo parejolo nong membuka halus. Jadi mulu songonau selaku orang muda jelas do didok diahi di hatani Tuhan ini ya. Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu,
dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dan dalam kesucianmu. Bata jaga ma, haba dia ni dirita, songon naposo. Nah, paduaon, dilo di hatan de bata, akayanakon, ikon hormat tu, na tua-tuana. Jadi sikap perilaku na didok na dison, ya jelas mari kita lakukan selaku yang masih muda. Ya. Di dalam perkataan ramah, dalam tingkah laku bisa terpercaya, mian di bagasak kolong. Tetap setia. Setia mencintai orang tua, menghormati orang tua, tidak berbuat gaduh kepada teman-teman. Gak bisa ada jamaah itana mangulu mei meradopon aka dongan. Jadi jangan terlalu dipaksakan ekoboi marjamita songon nandidok niaka perjamita. Ya. Tetapi apa yang bisa kita pakai sesuai talenta yang Tuhan berikan. Mari kita perbuat semua itu demi kemuliaan nama Tuhan. Imana bui si patupaon, si baenon niaka naposo. Tarima nabui ni Leon Alus. Muliate. Muliate mang. Saya mudah-mudahan ma bahwa dia tusyak kana poso, jadi teladan ma ditiru ma teladan ni Kristusi. Boy dope arong dope na boy manabay dipersalam aja tu amang pandita Huntal Manalu. Ima amang. Jadi idor aku ngasih kop pinatorang ni amang pendeta Thomas Nakinondot amang pendeta bisop ta. Ayah hatan itu hatai nama dokon unang ma unang ma gabe lea hamu akan aposoi alai gabe tudosan mahamu. Jadi teladan dapatan gabe tudosan proper. Jadi gabe tudosan mai situruan di hurian itu hatta ima di pakatayon, di cara berpikir, di pangalaho, di habadiaon, di hadengganon, di holong. Nah ido. Jadi ido singkatna marhite ayati dang nang holan be ibana sekedar ikut-ikutan alai ibana pe ngadigijang ni rata-rata. Jadi situruan pelopor gabe ibana mah tudus-tudusan di hurian itu hatta. Ya perjur sali ahp dokon ma ikon holong ni Kristusi mangula di ibana. Molo mangula holong ni Kristusi di ibana pakatayon na denggan, hatana pe hatana denggan, hatana bersih holong. Pikiran na pe pikiran na badia. Alanian non merundo songoni atau ngani ruas ni itu hatta. Mau lihat ya. Persilaw majo tu inang sekjen. Terima kasih. Saruna manukuno nate amang ahado naboy siula honon nami titiki haposoon asaboy patawduhon nami parange sitiruon ya. Jadi pertanyaan yang cukup mendasar ya. Ahado naboy siula honon nami. Adong do sada ede masa muda adalah masa paling indah, masa Tuhan memanggil. Nah, jadi melidokon ahado naboy siula honon nami perjolo ala posodo pe nama nukunon pakai aposo omni doho denggan. Pakai waktumu dengan baik. Jadilah orang yang berdisiplin. Mendisiplinkan diri, melakukan sesuatu bukan karena aturan, bukan karena takut dihukum, tapi melakukan sesuatu karena mengetahui bahwa itu harus dilakukan. Jala ikon na denggamay. Na mangihut ahadona boy sila honon niya kanaposo, ditiki haposoon. Bekerja keraslah pada masa mudamu. Melo persiajar dopeho, belajar keraslah. Asabuhi sahat tu inganan na tibuk.
Ay siya natin bodo hati uroni boy marsinodang. Dang mukid ditutup. Jadi molo sahat ibana tu na pinarsiptana tibo maibana marsinodang maibana. Ibana siulah konon di naposo di tiki haposokon. Dia dobe na boy dilakon pasangap na torasmo. Itu penting sekali. Alanan wengon ngagodang kikisan-kikisan bagaimana pemuda tidak lagi pataridahon pasangap pon natoras. Alan yakka kemajuan non kan molo natoras na majo olodo dang dibigay binuay. Ijo tuluhali olo gabi mana na manunggak natoras na. Narepotan no maon inna ala asik ibana lagi main online. Jadi hormati pasangap natorasmu dungi jaga habadiyamu ya berpacaranmu jadilah berpacaran yang sehat itu kalau muda-mudi. Kemudian jangan mau seragam dengan dunia ini, Mazmur 1, tapi harus tampil beda. Jadi naposo ni Kristen ikut berani tampil beda, jangan satu warna dengan dunia ini. Kemudian kalau boleh seboleh-bolehnya jadilah trendsetter ya. Jangan trouble maker itu. Yang membawa perubahan lah. Jadi tolak ukurlah bagi orang lain. Jadi om mau rasa di nama kunon ini pertanyaannya sangat menarik. Ada kerinduan. Mudah-mudahan yang dijelaskan. Boy manabai pemahaman. Manabai sulah kunon nami. Tiki posoon asa boy patuduhon parange. Porsia di Tuhani jala asal lampatar uhangolu kami asal nang manibil kami sian lomoni Tuhani bentengi dirimu dengan firman Tuhan rindulah bersekutu dengan Tuhan ido naboy. Jadi di masa muda harus menyerahkan hidup kepada Tuhan. Jadi keindahan masa muda itu dengan menundukkan diri di hadapan di Batak, mencari hubungan yang intim dengan Tuhan, membuat jam-jam persekutuan dengan Tuhan, itulah yang akan mencerminkan bahwa ibana nang peposo alai nunga bangso ni di Batak ibana, nunga dipilih di Batak. Mulai tema tu kita sudena. Alana soarong be mungkin pertanyaan na Solo di ruat Amang Tigor. Arong do betaban amang. Adong dison Itoku Profesor Dr. Lince. Mungkin pengalamannya melayani mahasiswa di YKPN bisa dia bagikan. Silakan Inang, persilakan. Anak muda. Juga ada di sini juga Inang Ibu Sinaga, Deborah Sinaga. Tadi dia dalam perjalanan ke Siantar. Tapi itu saya lah dulu. Silakan itu. Mulai tema di Hita Sude. Bisa didengar? Inang. Dari tadi saya mengikuti. Karena saya pikir untuk orang muda, sementara saya sendiri mungkin umur saya sudah jauh sekali di atas kalian semua. Saya yang paling tua sekarang di sini. Yang jelas memang kalau untuk anak muda ini, kita harus datang ke mereka, baru kita bisa melayani mereka. Bukan mereka yang datang ke kita yang datang ke mereka. Karena mereka belum pernah jadi kita yang sudah pernah jadi mereka. Jadi memang apa yang mereka sedang geluti, apa yang mereka gunakan, itu yang kita gunakan untuk melayani mereka, ngajari mereka. Sama seperti ini, kesempatan ini saya bicara, dikasih kesempatan juga sama Ito Tomos. Udah dapat dokternya itu? Sebentar lagi itu. Sebentar lagi, iya. Saya memang sedang dalam masa pelatihan di Lembaga Pertahanan Nasional Republik Indonesia di Lemhanas RI di Jakarta. Saya sekarang ada di mes saya ini sekarang. Saya membuat materi tentang bagaimana supaya pemilihan umum 2024 ini tidak menjadi ajang politik uang dan politik identitas. Caranya bagaimana?
bukan orang yang mau dipilih itu yang lagi kita layani, karena mereka sampai kapanpun motivasi mereka berbeda. Tetapi yang mau memilih mereka ini yang harus kita layani begitu, supaya mereka bisa menjadi pemilih cerdas. Jangan beli kucing dalam karung. Caranya bagaimana? Semua orang sekarang penggila penggunaan gadget, onlineisasi kemana-mana. Itu yang kita gunakan untuk membuat mereka juga itu ada di pihak kita. Begitu juga dengan ketika melayani Tuhan. Ini khusus pengalaman saya, Amang Pendeta, Amang Eporus. Ada 3 orang mahasiswa program doktor di Institut Agama Kristen Gita Rutung. Mereka itu adalah dosen dan petinggi di STT BMW itu. Satu namanya Sri Mulyono, satu Julis Manhareva, satu lagi Bapak Samuel Paliteu. Pak Samuel ini justru menulis yang luar biasa ketika untuk berkhotbah. Susah sekali bagi dia melayani anak-anak muda. Maka pada akhirnya dia menggunakan mentimeter.com untuk melayani anak-anak muda, sehingga selama masa dia memberikan khotbah itu, justru anak-anak muda tersebut bisa berkomunikasi 2 arah dengan Pendeta Samuel Pelelau ini, dan tidak ada anak-anak muda itu yang bosan, marah, atau tidak peduli. Karena selama ini kalau kita melayani khotbah dengan online, lain yang mereka kerjakan kan. Kita sibuk di sini khotbah, dia juga sibuk main dengan tangannya. Ternyata dengan alat itu yang dibikin untuk komunikasi berkhotbah, menceritakan bagaimana harusnya mereka hidup benar di mata Tuhan, justru hasilnya luar biasa. Karena kita memang nggak bisa lagi pulang ke belakang. Apapun ceritanya yang namanya hybrid, gabungan langsung dengan tidak langsung itu wajib kita lakukan. Itu pengalaman yang luar biasa yang saya harus ceritakan kepada kita semua di tempat ini, bagaimana melayani anak-anak muda, sehingga anak-anak muda itu benar-benar ada di dalam Tuhan. Yang kedua, yang juga perlu saya katakan pada kesempatan ini adalah, anak-anak muda tersebut memang kan kita upayakan juga supaya mereka juga memberikan perpuluhan ya. Karena ada anak-anak muda tersebut yang memang sudah bekerja. Kan bukan cuma berkeluarga saja yang memberikan perpuluhan. Anak-anak muda yang sudah bekerja itu juga memberikan perpuluhan. Tetapi pengalaman kita tidak semua orang rela memberikan perpuluhan. Tadi sudah sempat dibicarakan ya. Kok ini baik sekali memberikan persepuluhan setiap minggu. Ada apa? Ternyata ada pengalaman pribadi yang luar biasa. Tetapi kebanyakan kita bukan karena itu. Karena ada satu orang mahasiswa, dia pendeta di gereja di Tapanuli Tengah. Mula-mula katanya dari sekian banyak jemaatnya tersebut, 75% rajin membeli perpuluhan. Dengan berjalannya waktu, kenapa makin berkurang? Ternyata ada yang mengkredit motor, ada yang mengkredit rumah, bagaimana lagi dia mau berikan persepuluhan? Jadi akhirnya dibuatnya edukasi, bagaimana caranya, supaya tidak lagi terjadi hal yang seperti itu. Nah, untuk mengatasi itu, satu orang yang barusan tamat juga dari Yakan Tarutung, itu namanya Devi Barus, dia sampai membuat buku saku panduan pemberian persepuluhan bagi gereja-gereja se-Indonesia. Itu hasilnya yang paling luar biasa. Ada buku saku panduan pemberian persepuluhan. Nah, jadi maksud saya, mari kita melayani itu dengan apa-apa yang benar-benar sekarang sedang digandrungi anak muda, sehingga mereka tidak merasa kita cerabut dari keadaannya sendiri. Namun kita masuk ke dalamnya sehingga mereka merasa kita itu adalah sahabatnya.
Itu yang bisa saya bagi pada saat ini. Terima kasih. Lihat itu. Silakan Amang. Adong dope Amang, na bui pasat musik inang kadip dari Inang Deborah, apa Mas sudah disiantar Inang? Masih di perjalanan kali ya. Juga di sini hadir Inang Pendeta Franz dari Singapura ya. Selamat datang juga Inang Franz. Oke. Silakan Pak. Ya, mau dong be. Oh, Inang ini lagi dalam perjalanan. Apakah bisa Inang menambahi? Bora. Mute Inang, mute. Di unmute dulu Inang, belum kedengaran suara Inang? Ya. Ya, tunggu Mang ya. Iya. Ya. Sambil menunggu, kalau di HKIP Amang Bishop Nami, godang gua kena poso isi Amang, kena posota. Bisa dikatakan lumayan, Amang. Oh, lumayan tuh. Jadi ketika kami sudah pindah ke Siantar, setelah terpilih jadi pimpinan pusat, anak saya yang cewek yang sudah dewasa dan yang cowok, mereka langsung ikut. Mereka katakan, Pak, enak di sini ya, banyak muda-mudinya. Gitu. Oh, oke lah, oke Mang, oke. Oke, sepertinya Inang Deborah sudah. Silakan Inang Deborah. Ya, tapi nggak bisa apa Mang karena harus dari host unmute-nya. Oke, Nang. Oke, Nang. Silakan. Sudah di-unmute sekarang. Sudah. Ya, saya mau mengucapkan terima kasih buat kesempatan yang berharga ini. Ya, memang tugas pemberitaan Injil itu tidaklah mudah ya. Tetapi kita diingatkan supaya memberitakan Injil baik atau tidak baik waktunya begitu. Nah, saya ingin juga tugas pemberitaan Injil juga ini menjadi terbiasa juga buat orang-orang muda di gereja kita begitu ya. Karena sudah banyak juga orang-orang muda ini bukan hanya lagi tidak tertarik, tetapi juga tidak begitu menganggap penting begitu. Nah, oleh sebab itu saya pikir perlu juga lah bagaimana supaya orang-orang muda kita ini juga ikut tertarik dan juga terlibat. Itu aja. Makasih banyak. Terima kasih, Nang. Lihat ya, melihat. Nang. Mulai dong be sukun di hita. Mulai matu tuhatta. Ananung adit kita bikin kaningan sudah jawaban masukan dan motivasi. Boy mai taulaon di tengah-tengah ni nguluta. Bu persilaw matu amang lekson Simanjuntak. Muliate amang tobing. Muliate di mata perjamita suang songoni diaka na posot ni tukata nakingan naung mga leon alus dohot pandangan sa ingge matutu aka sukun na arong naung di pasata mo nakingan amang inang takas dia tu si hamu jala tuhatama natotong mga manorangi rohan ang pikiran muna rohan ang pikiran tasudi asa tahu siula lomoni rohani dewatahi ta ihamu amanami dohotina nami tauduti macarata marede mahita sian buku eden nomor 600 sia pulusada ayat sada rodi ayat tolu kupasaha matu Yesus asata pasaha masude nguluta tu Yesus Kristus. Rohanang
Yesus suarani pamataku memuji warnai ku pasahan panas Yesus selalu nadiriki ku pasahan panas Yesus selalu nanguluki. Pasahamat itu tu Yesus saluhut na nguluta. Sonari amang inang tabigi majo songon buah-buah manang tikting akka ulaon na naing masa marhite Gospel Light for Indonesia. Lihat Portibion, Nina Jesus Kristus Tuhani, Nina Jesus Kristus Tuhani. Barita honma, barita saluhut nati nopai, tu saluhut nati nopai. Asamarlas ni rohama, langit nang dohot aja kajangi. Topak sungai marhasak tau nang lauti marolop-olop maporti bion nang sudena pangisi nai. Imanakian buah-buah di hita kaulaon na pinatupan ni Gospel Light for Indonesia. Nung asaha behita manginang di penghujung ni acarata di bagasan Boronginon pinangidohoma tuamang padita laho manguluh kita di tangyang pangujungi dohot tangyang pasu-pasu pinasaha matuamang perjamita. Mulia tema alanong sipuldo acarata di Boronginon di acara BNP Ima Bangso na pinilit alata awali dok tangiang tatutuk matotong dok tangiang rak mahita madok di tangiang hato patay alia manami na di benua gijang kay pinurbadia magwarmo se Roma harajon se saut malomuni roham di benua tongaon sumona di benua gijang leon matu kami selayon panguluan siapa hari sesa dosa nami sungon panasa nami di dosa di dalam mardosa Tuhan unak kami to yuto pangujunan palua maham yan pangan ay horona puna harajao dohot agugu rodi sangapon salil giniling. Amin dako kamu ma pasu-pasu nasia Tuhan debata asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus dot holong ni rohani debata ama nang parsaran itu di purbadia manamandongani hamu olah niorro disaliling nililing na. Amin. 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 Shalom madita saluna. Shalom. Mau lihat ya mang besok Shalom. kami. Shalom.
Jadi amang inang nung ngasipul betutu acarata alay adorang somar sisisea kita jumolo matai dehon edde o tano batak. Horas Madita Saludna. Horas matutu. Oleh amang bisok nami. Leate amang inang ito.